Yaningaba MLA taragi Wapham Thadou Inpi Manipur na Yaningaba Fongdorakli Kuki-zo MLA taragi mingda thokpa statement churachandpur da base touba Kuki supremacist MLA kharagi thourang oiramle Thadou Inpi Manipur Pawasi pandam pawse dagi lokhatjavane Chief Minister N Birena siyar logduna tha asigi taraga nipan da famkiba ruling MLA singi mifam amagi matung tarakbada November taraga mapanda Yaningaba tribal MLA tarana punna thadorokiba chairwal amada Thadou tribe ki matang da phongdokiba Wapham bu Thadou Inpi Manipur timna akan bamawong da Yaningaba Fongdorakli Thadou Inpi Manipur na thadorokpa chairwal amana hai MLA tarana Thadou amadi Mar tribe paksinaba phongdokiba Wapham laibak thibane matang sida thamningba Wapham di MLA sing asi makoi gi constituency gi miyam gi mihutla natraga akaknaba tribe kharagi mihutla haiba Wapham asi ne adubu Thadou tribe ki oina di Thadou Inpi Manipur timna amata ngairaba FX body amane Thadou tribe ka mari lainaba meter khudingmak Thadou Inpi Manipur na warep lawgani haire Cherol asina makha taraduna hai MLA tarana punna khuyek piraga thokiba statement adugi matangda kupna thizinbada Thadokliba warol sing adu churachandpur da base tawba Kuki supremacist MLA kharagi thourang ni haiba khanglei sign tawba du da yauriba MLA kharadi tasengna statement adu da yauriba warol adu khanglamdre maram asina masagi community khaki yenglaga anti Thadou activist natraga Thadou community da khut thingzilakiba MLA kharagi thawong laibak thibani haire Cherol asina makha taraduna Thadou community di santi pamjaba phurup ama oibana Ministry of Home Affairs na lamdam asigi santi puraknaba laukhalakpa thourang singda community asina saugatuna laklei masimak state cabinet nasu sakhangkhrabane adubu MLA taragi warol aduna Thadou community na lamdam asida santi hanjilaknaba puksel sengna tawriba thabakpu miyamda lana uhanaba honare timgi maikaidagi Yaningaba Wapham di lamdam asida ingtapa thugainaba politician elected member non-elected member lanai miyoi natraga group amatan na rajniti ki khudong chaba yenglaga thabak tawroidavane Manipur da santi hanjilaknaba center amadi state government community organization amadi community leaders sing na punna puksel sengna masagi oijaba amadi rajniti ki khudong chaba lawdana thabak tawminaba matam oire haina su Fongdorakli Cherol asina arwaibada Thadou phurup asi yamna mayek sengba ethnic group of people amane Thadou asi Kuki natte natraga Kuki gi manungda leite Kuki gi saruk ama oide Thadou di Kuki dagi tonganba entity amane maram asina Thadou ga mari leinadaba organization amatana Thadou bu Kuki oina uhanaba honarakpa Thadou Inpi Manipur na yaba ngamloi haina su Fongdorakli Pre-pak pro na awaba Fongdorakli pawasi kangleipaki maira pause dagi lokhatjavane kangleipaki atangba mapari yawol ihaubu lusing biramba ahali bungo haikruzam ibotombe alias ozamacha hawbam marak oiramle kaina laikhidavada People's Revolutionary Party of Kangleipak progressive na awaba phongdokjari haina aina thingkraba Manipur gi laloglup asigi assistant publicity secretary L Ningsingbana press ta thorokpa awaba chairwal asina haire chairwal asina hai ahali bungo na ngalingai matamdagi kangleipaki yawol ihauda singthabada loiba nairoidaba thodang kaya punsigi arwaiba miku phawba lobiramme ahali bungogi asigumba pautak singna fingang lanmi singi lamjing mangal oiduna matam supada lehauragani haire laiwai khraba ahali bungogi maphamda party na awangba yawolgi ikai khumnaba pijabaga loinana ahali bungogi imung manung marup mapiza singi awabadasu party na thamoi sengna saruk yajari haire internet ki athingba numit ani amuk sangdokhrei pawasi paunil khon pause dagi lokhatjavane Home Commissioner N Asokumar na thokpa order amagi matungin na mobile internet service numit nini amaga amuk athingba sangdokhrei athingba si tha sigi kun mangagi numidang wairam pung mangaga minute taraga manga fawbane athingba si Imphal West Imphal East Bisnupur Thoubal Kaksing Kangpokpi Churachandpur Jiribam amadi Ferjol district as anagani haire loinana athingba sigi mayokta thavak tawramba singi mathakta logi matengni action lokhatkani hainasu order asida palle